ndibulisa utata uMapostile, ndibulise utata umama uDushane, amen. Ndibulise otata abefundisi nomama, ndibulise abefundisi abasivakashele, ndibulise otata, ndibulise omama osisabakhulu, amen. Ndibulise abantu abasha, teenagers and Sunday school, amen. Waba njeke nsinisiwe, ndiyamthanda kakhulu Yesu Kristu, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Niyandibona mosibani ngakanani, ngeke nibenze apha ngaphandle. Hallelujah. Ndizawuthi nje bese ngiyasuka, amen. Hallelujah. Simbulela uThixo siphele ithuba ukuba sibe lapha. Nami ndibulele tata ngelithuba lokuba nami ndibe apha. Thank you so much. Mimi kushunyayela apha ngikithethiwe. Nandizothi kwabafi into endizoyenza nje tata umyalo ndizothi bekushunyayela emini. Then ndithi kusasa kushunyayela nangomso. Amen. Ndizochaza nje loo nto na. Amen. Ndicela ngaphandle kokudlixesha sijile incwadi yezenzo chapter 3. Sofumana izwi lenkosi kwincwadi yomsebenzi wabathunywa Zenzo chapter 3 verse number 1. Yes, ma'am. Sihloko sithi ukuphiliswa kwesiqhwala. Verse number 1. Kamhla uthile uPetrose noYohane baya endlwini kaThixo ngexesha lomthandazo ngentsimbi yesithathu emva kwemini. Apho esangweni lendlu kaThixo ekwakusithiwa lisango elihle, kwakukho indoda eyayisisiqhwala kwasekuzalweni kwayo. Yayidla ngokusiwa khona yonke imihla ukuze icela amalizo kwabangenayo. Verse number 3. Yes. Yakubona uPetrus noYohane bengena, yacela ukuba bayilize. Number 4. Yes. Bayijonga wazi uPetrus wathi, khangelapha. 5. Yajonga kubo ke ilindele into abaza kuyinika yona. 6. Uthe uPetrus, imali andinayo, kodwa ndiza kunika into endinayo. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha ndithi kuwe, phakama uhambe. Yes. Verse number 7. Akuba etshilo wayibamba ngesandla sokunene wayiphakamisa. Yes. Ngoko nangoko inyawo namaqatha ayo omelela. Verse number 8. Yatsho umtsi yema ngenyawo yahamba yaza yangena nabo endlini kaThixo, ihamba intsibatsiba ibulela uThixo. Siyabonga kakhulu Nkosi, inhliziyo yakho le, ncasa yakho le ebusuku Nkosi, Thixo wamanyani wena, ebusuku Nkosi uThixo othethayo. Zilakho Nkosi selizothetha nathi, umlilo bathanjeni wethu kuyavakala ukuthi ukhona wena, uThixo miyo wena. Bless your word in the mighty name of Jesus. Amen. Amen. Ndingaluba sithethe nje kafishane ngalamazwi afundwe apha namhlanje. Abhalwa Luka
incwadi yezenzo ebhalwa nguLuka. uLuka ngicela sibe siyambili bafubethi andifuna ukuhlala kakhulu ngale nje abhalwa nguLuka lamazwi ebhala ireport yakhe yesibili. Incwadi azibhalayo zimbini, le yokuqala kaLuka then abhalele yezenzo. Xa ebhala kulena yokuqala ngiyarhalela nje sibuyele kancinci. Xa ebhala kule yokuqala ubhala engabhaleli bandla, ebhalela umhlobo wakhe uTheophilus. Embhalela ngezinto uYesu Kristu azenzileyo. Xa eqala kuchapter 1 uTatumyalo ndiyamthanda pha uveza amandla ezwi. Right. Ngoba izwi ngamandla athile uThixo asebenza ngawo. If we take away the word of God, kukuhlobo luthile lwamandla esiwamisishayo enkonzweni. Uthi xa eveza amandla wezwi uyambalisela umhlobo wakhe uTheophilus. Andazi noba babevaliswa yintoni, but uLuka lo yi-medical doctor. Xa embalisela uthi, "Hey mfowethu, kukhona intombazana apha kwaJuda egama linguMary. Zange sava kuthethwa nto ngayo." Khona amagama engingaziwabiza, khona abantu abadala lapha ngaphakathi. Zange sava nto kuthethwa ngayo, kodwa umnqambi lokuba isehlazweni lokuba into. Athi uTheophilus esajonge loo nto uba yenzeka kanjani le nto. Athi uLuka, yathi le ntombi ihleli kwafika isithunywa sasezulwini uGabriel. Sathi kuyo, uzawukhulelwa uzala umntwana. Ubhalela umhlobo wakhe uyamzama ukumxelela ngale ndaba kaJesu. Uthi uzawukhulelwa
wathi uphu Yesu andimpote ndiyengo Yesu yephu Yesu wabuyela khona ePasika eJerusalem kayidibana nabantu phaa badibana naye bathi sivile ukuba wena uzele then asazi lokuza wathi siyekeni ngezo ndaba ndifuna uYesu wadibana nabantu abathetha iindaba zekawe wathi ndiyekeni ngeendaba zekawe into endiyifunayo apha ndifuna uYesu wadibana nabantu abathi ndiyagula wathi ndiyeke mani mna enye into endiyifunayo ndifuna uYesu andiyazi noba ndingashumayela nabantu abambalwa abathandizanga kuzo zonke ezinye izinto ndifuna uYesu ndiyayazi ndihlazekile ndiyayazi andingaphangeli ndiyayazi ndisagula ndiyekeni ndifuna uYesu wafika wabuza worship team wathi kandimbona uYesu bathi besicela ungene ku-worship team wathi hayi ndimeleni nge-worship team ndifuna uYesu wahamba wahlangana ne-ashazi bathi ashazi sishota ngabantu abazobashabisha wathi mani into endiyifunayo apha ePasikeni ndifuna uYesu wahlangana notata letata wahlangana notata bephethe iBhayibhile wathi hayi yimani inye into endiyikhangelayo apha ndikhangela uYesu ndizosho ebusuku ungaphumi ngalamnyango ungaphumi ngalageyithi ungamfumananga uYesu uyafumaneka ePasikeni bamjoyina ashumayela nani bamjoyina please go bamjoyina nabanye bathi we know siyi-generation e-depressed bathi nathi namandla lento oyifunayo nathi sifuna uYesu ndathi uyajoyina nawe siphathele uYesu bathi siyayazi ukuba i-unemployment rate iphezulu kodwa siyeke mani inye into esiyifunayo sifuna uYesu abekho abantu abafuna uYesu na bathi siyayazi uba sekuzininzi into ezithethwa nathi kodwa siyeke inye into esiyifunayo sifuna uYesu ngoba tata enye into efumanekayo ePasikeni nguYesu uyabalisa tata umyalo uyabalisa lo tata ubalisela umhlobo wakhe uthi hledlula uthi ye mhlobo wam uyayikhumbula intombazane esasenyanga eyayinethombo legazi uthi sayinyanga sohlulakala uthi ndivile ukuba abahlangene nalo Yesu noba banalo ithombo legazi liyanqamuka ngoba safika apha ePasikeni sahlangana nalo Yesu kukhona amahlazo izinto ebesingakwazi nokuphuma phandle sibonwe ngabantu beke sahlangana nayo ndizothi yeke ubambelele ebantwini ungabambelela nasemqukumbelweni kaYesu ndizothi yeke ubambelela kwifemeli ukhona intombazane yake yabambelela emqukumbelweni kaYesu uyabalisa uthi zanyanga uthi akho nto singayenzanga kodwa kuthiwa yahlangana noJesu nje kwathiwa bekusengwakha abantu behlangene abantu kanti phakathi kwabo ukhona uYesu kanti phakathi kwabo ababodwanga abantu bahlangene abaphakathi kwabo there is Jesus uyindawo yokubambelela kwabakhalayo uyindawo yokubambelela kwabadelelwayo uyindawo yokubambelela kwabangabonwayo uyindawo yokubambelela kwabangasathethiswayo
Now, uphinde uyambalisela ke ngokuthatha. Uphinde uyambalisela. Uthi nansi ni report. Nansi ni report. Ngacabanga nje. Ndiyacinga tata. Ngacabanga nje. Kule report wathi xa ikala. Noma ingangayivezi iBhayibhile kodwa ndiyacinga apha emoyeni ngoba wathi xa ikala le report wathi uyayikhumbula laa ndoda lakudala uxelela ngayo. Wathi Theophilus ewe ndiyayikhumbula. Wathi yafa ke. Wathi ngemini eyayifa ngayo uthi kwaxazuka ikhusela. Ndiyacinga tatomyalo. Uthi the day isifa le ndoda ndandikubalisela ngayo. Andiyazi uTheophilus mhlawumbi wayecinga uba yayikukuphela kwe-miracles kanti yayikukuqala kwe-miracles. Uthi ndiyacinga nje tatomyalo ndiyacinga. Uthi ngemini eyayisifa ngayo le ndoda uthi ikhuselo lakrazuka from top to bottom. Andiyazi noba eli khuselo lalihlanganisa abaphezulu nabaphantsi. Eli khuselo laliqala phezulu. Lalizama ukusikelela uba iinto zethu aziqali apha. Laliqala phezulu. Lizama uthetha nabantu abangenathemba uba izinto zakho zagqithwa phezulu. Akhathale noba kwasobani wathi sozubento ubusayithethe lapha. Izinto zakho zagqithwa phezulu. Andikhathali noba uphuma kwifemeli engenanto sokuxelela. Lathi ndalikrazuka laqala phantsi. Ake siyeke nabaphantsi ngolaqala phezulu. Andiyazi xa lisehla tata, andiyazi xa lisehla. Andiyazi uba xa lisehla laliphethe ntoni lehla. Andiyazi noba laliphethe umsebenzi wakho lisiza naye phantsi. Andiyazi noba laliphethe abantwana bakho abangamameliyo lisiza nabo phantsi. Andiyazi noba laliphethe idestiny yakho eyalahlekayo kodwa lisehla tata lingafiki phantsi lehla likhakazela. Xa lisehla lehla lalumpostile lehla lafumana nezephi izinto thina singabalelwa ntweni. Ndikhangela abantu abakholwayo ebusuku. Khangela abantu abakholwayo abathi zange likrazuke mahala. Yes, basithethe izinto kodwa zange likrazuke mahala. Yaqazukela neyam ifemeli. Yaqazukela nobam ubomi. Yaqazukela nabantwana bakho. Yaqazukela nabazalwa nawe. Lesa nazo andiyazi uba liqala lisehla laliphethe ntoni ngoba andinokwehla nje tata uMakhabane. Andinokwehla nje lehla kuthiwa laqala phezulu. Leza ithi xa ibalisa ndiyacinga tata uba le nto yaqala apha. Uthi qabalisa uthi ilanga the sun uthi lashona emini. Lashona emini. Sibona izinto elizithonele emini as I'm standing here. Uyabona ubusuku obukade busebomini bakho buyajika bubheka kwiintshaba zakho. Lizithonela. Uyabona xa selikrasukile tata khona izinto eziba nentloni zibaleke lathi langandikwazi ukuyibona le ndoda isifa.
kodwa ngemini kokuswele kuYesu ngayo aqhekeka phakathi. Aqhekeka phakathi nalabo kuthiwa eliliwa sazalwa nalo apha ekhaya. Hayi xa uJesu sesiphambanweni aqhekeka. Nala oduthi xa usibiza uthi sisimbulo sami esi aqhekeka phakathi. Athi asikwazi ukubhekana nendoda aqhekeka phakathi. Uyabalisa abalise athi uPaul ethetha ngayo uthi le ndoda emveni koba ifile yanikezwa igama elingaphezulu manivale kathi elingaphezulu kwamagama onke ukuze onke amagama asemhlabeni agobe phambi kwayo. Uqonda loo nto lapha uthi after this kwenze kumnqa uthi aba bafundi baya endaweni yokuthandaza. Xa besiya endaweni yokuthandaza uthi bahlangana nengxaki. Xa befika ngasesangweni elihle bafika kukhona indoda ehlala apha ehleli apha iminyaka imanikela abantu abadlulayo bayiniki. Imani ithathisiwe iyocela abantu abadlula bangene bona etempileni bedlula phaa kuyo. Kwahlangana abantu abayi-understandayo into yokuba the time etshona uYesu, the time esifa uYesu, ikhona into esayinikezwayo. Wahlangana nabantu abathi wafa zange afe nje avuke ahamba awasishiya sisodwa. Bathi bakhangela ezibhokothini bathi imali asinayo, igolide lesilivera asinayo. Wathi ndikhalile mna mani uba xa ndifika kwimihlangano nje ndifike ndinikezwe intambo namakhandlela. Bathi hayi asinazo ezo zinto. Wathi siqhelile thina uba xa sifika kwimihlangano nje sinikezwe amanzi kuthi sifike sifefe emakhayeni wethu ngoba bakhona abantu abaqhelileyo unikwa. Yathi le ndoda yokuqala siyanaze bafethu yathi le ndoda thina sinazo ezo zinto. Wayicinga ukuba lo mfo abananto. Wayicinga uba xa besithi asinazo ezi zinto asinazo uba kuphelile. Kanti akuphelanga.
Doctor, na yumumeli pakamiso. Inyibenzo iphakamisa nje sothi there is a name. You have a name. You have a name. Ungangabi nayo qualification but you have a name. The name Jesus. Teraz Mary Joseph, Bezos Pums.